Aduh. Manas tapa kaya sabda. Nurunatan tingsal sira. Dong ngrada maka penelasan. Dong kenu lawan sira putran ira. Sira Batara Dewa. Wonten kenu lawan sira carakan ira cara kebakar tualen kepaning sira. Semangka. Iya. Sira katiang ngandika den kadiang punapa. Bumi jelas ketemu. Lah kena kristaya kena lawan sira Sang Hyang Kumara. Lamakane mapauruk semangka. Ore utamangkana antian sira Sang Hyang Narada iya mangana. Waga benanak inganika. Sira maka duang carakan ira ketekan sira. Iya, tekan tian mabenar maka. Kawan sira Rama. Apa? Iya, telur. Nuratan sira maka taman sabdaning sira. Sira Betara Siwa. Awaraha kelawan sira bapa tangning raja. Waduh, samangkana kantian pangantikan sira. Kantian sira carakanira cara ketawalen beberaya kumat. Ratu, Ratu sesuunan titiang Palungguh Cokor Ratu. Lugrayang titiang parekane kemalen tambah keluar titiang. Mantu Kirnida ya. Wah, kemlakinak sira carakan. Nah, cening, cening, yen dewa ida sang. Ane jani bapa kapituduh bapa ning ida. Aja dewa ning ida Betara Siwa. Ane jani dewa lakang kema tedun kema pada. Kanda anak lingsir wenten sabdan ida minakadi ayat. Mangkana ya teluir nia sira kagenuya lawan sira bapa kaya-kaya. Oh, sane makawinan, sane makawinan dados ne bapa kelawan. Aduh, ni lantas menjadi. Pang prasida. Anake buka idewa tedun kema. Ada mirib dewa suka nawang. Pidabdab. Pikayun ida jati. Warah kena lawan sira bapa kayu. Yan buka pedoman nyakapa sing dewa. Yan dosage. Bapa, pang bener, pang bapa mapidabdab, mapitungkul. Iya nantian samangkana maka. Warah sira Hyang Maka Muni, nah, kiai. Lamakane tumedun arawan tening merti. Nanging sang apa ya? Nugra titiang. Aturi Ida Hyang. Ida Anak Lingsir. Titiang gumanti siaga, siaga gumanti pacang tedun ka mercapada. Sakémaon sira gumanti sané pacang ngiringang anak titiang. Napi malih sampun minakadi runtuh wicanan Ida Yayu, dukapan titiang purun linyoh. Wakem sira nganak ngamika kantian. Tutulapak sira nekanangké. Sira caraka makarwa pinaka pinedeng nekanang. Cening déwa nyén, déwa. Ané janiné ada parekané pupajak dadua. Ané lakar ngiring déwa ka pada. Ia malih lawan ia werdah. Patut déwa. Kéto nyén. Yén apan kita ané sampun tetindut, énak nekanangké, patut nekanangké pakeman. Nah, ya suwiré ke déwa, suba siaga, suba nyak lakar tedun ka mercapada. Jani dapdapang pang énggal pajalané déwané neked dumadak-dumadik suéca Ida Sang Hyang Parama. Jadi, Gumanti nyané sampun wénten runtuh pawicanan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang parekané wetah ngiring, minakadi pangargané daya dumadak-dumadik suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, titiang mapamit. Moga-moga sida laksana karya naka yadnyan. Asung kerta anugraha Hyang Parama Kawi. Sira bapa ngresiki lakon kanang. Swarga loka lamakané sida tampan kepangan lawan sida kakan. Carakanira sira caraka delem pukul. Ya, ya. Enak, enak, tuturi lampah sira Betara. Wapan sira rantening anika temedun kanang mercapada. Aduh, titiang ngiring pamargan Palungguh Cokor I Ratu. Duaning Ida Hyang sampun mrika dadong ring mercapada, yang mrika sampun pada. Sira malih lakar ngwerang minakadi Ida. Mangkana patut enak tut rampang. Cilaka titiang, Ratu titiang. Ring ngendi sira ranteningan iku ija kadén Ida. Dados kenyang pamargan. Yatna, yatna mawas nikanangke. Nggih, durus, durus, Ratu, durus, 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 durus. Jani raga ketitah pangiring panida kema ka mercapada. Ulian lakar ngalih angin Ida. Yan iraga sing nyak, yan nyak, oh, iraga bukan kapining Ida. Putraning Betara Kala, nunas lugra. Iya, nang tiup ngene pokok. Wah, tiup lan cerita-cerita ketone. Oh, nek puntul bang amen olah. Ija ada ramone ki. Oh, ramone ija. Oh, iya. Iya, iya, tiga nanak ing manika adi sampun tengedun kanang mercapada. Iya, iya, tiki nurunakan singsal Hyang Siwa matemakan dalang. Lamakane temedun kanang mercapada, lamakane angringit. Apanana maka suraja karyan. Wenang sira Betara Siwa temedun angringit rakune kanang. Apan yaya tika wineka rakune kanang. Yen tan mungkine meh-mehan pejah sira nanak Sang Hyang Kumara, wah, ketanah sira Betara. Apan ari sampun prapta, raka marekanang agawe sira wong manusa, wenang yaya titi sira. Galang amang, galang angringit, raka marekanang. Anida karya makiatan sira. Moga-moga sih hasung kerta nugraha sira Sang Hyang Parama. Titiang nunas tulung, nunas tulung. Enak krungu suprapta nikanangke. Nah, macelep Ratu ikut gendera Ratu macelep. Aduh, tenang, waktu bareng nah. Ngalang dong. Wadia kana wong manusia angringit aku nikanang mercapada. Ri sada kala Cina Batara Kala. Weparayan anak sira ratu. Cina. Iya, iya, tiki tetanya lawan sira lengan apa. Ri ngendi sira ratu ngandika? Yen tapan mik-mikan pejak sira ngandika. Apa makel kalan kanangke? Aduh. Ratu. Pamintang lugra titiang. Wajah. Lugrayang titiang ring Ida Sang Ratu. Lugrayang. Nah, titiang matakén kénten pangandikan Ida. Dong dadi jeroné driki ngeringet. Pas benangan titiang ngumpul ring titiang Ida Sang Hyang Kumara. Dong dadi neked di aop jeroné ilang Ida kong kénkén untuk kénkén. Wakem sira nanak inganika ngadeg rakuni katakenan negak, negak enten pangandikan Ida. Luh, sira Batara Kala inganika. Ning Batara Kala. Mabener makeling sira inganika lawan sira Ramaya Makona. Bener saja patakon. Nanging yaya titi sira ranten inganika ana pawakili kanang sira. Nah, itu arine dewa itu. Sang Kumara ada dini dia jurin wakun. Nanging ayu kita amangan sira inganika. Apan are sampun kaupakara. Nah, dewa sing dadi dewa natah adine dewa. Yadi astun yen adine dewa ne pelekadane bareng ajak dewa. Pas lebet sing ngukuh wayang. Apan yaya tiki are sampun kaupakara. Nah, kane jani suwene suba kaupacara, suba kaupakara. Tan wenang kita nadah rangkani manika sing dadi dewa matiang nyaman dewa ne. Iya tika ana maka laban. Rijang sira mangku dalang angringet aku enak tadah kala. Ana tadah kala, ana gelar sangga. Iya tika maka tadah kala. Riwuwus kita mangan anginum. Mantuka rapuh kita mankanang. Dewa, kita Batara Kala. Ne ada lantas.